nrhumeti ledi 6 lowa xifuva xa interesting i ri hi ti 15 ta June wa vona vavasati hinkwenu marhambiwa la a Quick Cafe ku na event leyi nge i the Tsonga Queen Diary ku ta kha ku ciniwa ku ta ku ri na micimbo va ka mhani ntsena wa twisana vavanuna mi ta mi ri kona vhele a ni milango swilo va futhi ku na swin'wana byi la ku miza so specifically va ri event va endlele vavasati 50 rand ku nghena sesi wa mina nyumisa Satan for the first time i humesa xikhwameni xa wena i nga yi kombeli aka boyfriend wa twisisa na hi ta va hi ri kona ta eka rem sapota hi ta va hi yimele handle hi to nghena loko ku nghena ku na sesi un'wanyana wo cina leswi swi ni tsakisaka ta nghena loko nghena yena wa twisisa 15 ta June la a Quick Cafe for the first time vavasati va ta va hlanganini va nga ri ku jelezelaneni va nga ri ku loyaneni va nga ri ku hlevaneni ka ku mani i loveliwa hi loni ya ka Capitec mani no a nga n'wi hlayisi i tsandzana hi xirhangisi wa twisisa for the first ever time vavasati va ka le kaya va ta va ri ku tsakeni a hi hlangane laha 15 ta June Quick Cafe le a va hlave complex a Giyani a ti